malade de la peste. Un mal qui répand la terreur, mal que le ciel en sa fureur inventa pour punir les crimes de la terre. La peste, puisqu'il faut l'appeler par son nom, capable d'enrichir en un jour l'Aquiron, faisait aux animaux la guerre. Ils ne mouraient pas tous, mais tous étaient frappés. On n'en voyait point d'occupés à chercher le soutien d'une mourante vie. Nullement excitait leur envie, ni loup, ni renard, n'épiaient la douce proie. Les tourterelles se fuyaient, plus d'amour, partant plus de joie. Le lion tint conseil et dit, « Mes chers amis, je crois que le ciel a permis pour nos péchés cette infortune, que le plus coupable de nous se sacrifie au trait du céleste bourreau, peut-être, il obtiendra la guérison commune. Un tel accident nous fait retenir beaucoup de dévouement. Pour moi, alors ne nous flattons donc point, faisons sans indulgence l'état de notre conscience. Pour moi, satisfaisant mes appétits gloutons, j'ai dévoré force mouton. Que m'avait-il fait? Nulle offense. Et j'ai même, quelquefois, dévoré le berger. Je me dévouerai donc s'il le faut, mais je pense qu'il est bon que chacun s'accuse ainsi que moi, car on doit souhaiter, selon toute justice, que le plus coupable périsse. Sire, dit le renard, vous êtes trop bon roi. Vos scrupules font voir trop de délicatesse. C'est bien manger mouton, canaille, cette espèce. Est-ce un péché? Non, non. Vous leur fîtes, Seigneur, en les croquant, beaucoup d'honneur. Et quant au berger, l'on peut dire qu'il était digne de tout mot, étant de ces gens qui, sur les animaux, font un chimérique empire. Ainsi dit le renard, et flatteur d'applaudir. On n'osa trop approfondir du tigre ni de l'ours et les moins pardonnables offenses. Tous les gens querelleurs jusqu'au simple matin, au dire de chacun, étaient de petits saints. L'un à son tour prend la parole. J'ai souvenance quand dans un pré d'un moine passant, la faim, le plaisir. Je t'en de ce près la largeur de ma langue. Je n'en avais nul droit puisqu'il faut parler net. À ces mots, on cria « Haro sur le bonnet !» Un loup, quelque peu clair, jugea par son harangue qu'il fallait dévouer ce maudit animal, ce pelé, ce gâteux, d'où venait tout le mal. Manger l'herbe d'autrui, quel crime abominable! Bien que la mort était capable d'expier son forfait, on le lui fit bien voir. Selon que vous serez puissant ou misérable, les jugements de cour vous feront blanc ou noir.